Hello, dam maw Zomite, tuni-a kong gen ding ahih leh i Zogam vai maw, Kawlgam sunga a om i Zogam vai i theihna tan ciangciang hi dingin, tua i Zogam vai i cih cianga hih Kawlgam lam pana en to le hangin ah saklam i cih malkuat lam hi lo dia maw, Kawlpi neh lam hong hi dingin ah, tu laitaka ei Zomite a dinga a hot news mahmah zong ahi SAC te i Zogam hong kahtohna vai teng le mipi galkapte in a dalna teng hi in cin i theihna tantan a gen ding hi hangin ah, tuni pen a vak kawm ding ka cia tua hong theisiam un la maw. I hong na etsak leu cin bang thu thak teng na thei uh hiam, na theih khit za vive uh hiam zong thei lo, tu teng pen man lohna tuamtuam tawh deih banga video bawl man lo ka cia maw, hong na theisiam vua. Ok, CDM Siyin te i genna a reference a etkak, a gen khik ding hi le hangin ah, bangci dan a gen hiam cih leh amau pen SAC te maw, tu kha ni 7 ni-a Thuamvum mualah Khani diphik ah a om a lai uh hi in ah, ni 8 ni khawng ciang pana hong kisot suksuk in zani ni 9 ni pan Taingen khua hong buluh zo uh hi ci-in ah, tua Taingen khua a buluh khit uh ciangah a sep uh bang hiam cih leh Taingen kim a a kem uh nunga kong gen a thupi mahmah maw, Kawlpi le Tedim kizopna, tua le Falam kizopna, tua a thupi dan pen koi dan hiam cih leh tun hih tua Khani diphik, sorry, tua amau i kem pen maw, tua pen a paina ding ahi le pen Falam lam pana Kawlpi i pai nop le tua pen nawk kul, tua khit takte ei Tedim lam pana zong Kawlpi i pai nop le tua pen nawk kul hamtang hi in ah, mun thupi mahmah khat hong suak ci ni. Aman ah bangci gen lai hiam cih leh hih muna SAC te in ah hong tenden zawh uh pen i revolution galkapte a dinga buaina tampi tak hong hi thei ding hi, hong haksa mahmah thei ding hi ci-in zong man ding hi. Bang hang hiam cih leh SAC te in zong tua pen Chin pyine sunga dinga a na lunggulh mahmah uh hong hi zel lai cia, i a galkap i hih loh hang amau i genna tawh kizui leh i ngaihsun le hang man mahmah ding hi ci ka muhna hi in ah, SAC te pen tha tampi tawh hong pai, 200, 300 bang tawh a pai to uh hi in ah, tena i gen, i Thuamvum mualah a lak khit uh cianga mipi lam pana kap uh in ah, tua khit takte tawmvei khawl zel ahi zong kikap kik zel cih bang hi in ah, tu zani banga hi leh PDF Zoland pana i sanggamte nih in hong nusia ci ni, tua lo SAC lam pan bel mi 20 si in tampi liam le amau i vante zong hon khat kingah hi cih gen uh in ah, man maw man lo cih bel tulai pen news pen ut le nuam a tam lo ta hi teh, bangzah liam cihte, si lian cihte tel lian khang ahi hang i sanggamte nih in hong nusiat pen dah mahmah hang cih tua a thuthak zong hi in cin, tua lo i Zogam ah pen thupiang zong tampi tak om ci ni. Hih a poi mahmah khat pen bang hiam cih leh SAC te in ah Shan State a i gen zel maw, a thahat teng gentehna MNDAA i cih khawng, tua khit takte TNLA i cihte nengneng khawng le a tuamtuamte ci ni, gal hong kikap nawn lo uh cianga Chin State sungah operation uh pen tampi takah hong khan uh cianga ei Zomite le i lawmte a dinga thuakham mahmah ci ni. Tua cia bangci dia i sanggamte a dinga thu i ngetsak ding loh ngal a dang om lo ci ni. SAC te in a gelna uh ahih leh pen December kha sunga kiteelna bawl sawm uh cia, tua tengah amau i deihna munte ci ni mai ni maw, a thupi ahi a, Tedim ahi zong, Falamte, Thantlangte, Tonzangte a kiteelna bawl sawm uh cia, tuate ah mun a lak zawh ding uh pen amau gelna hi in, tua khit takte amau i gelna khatah bang pal a, bang khial lai hiam cih leh Zomite khuapi ah zong i cih thei maw, Kawlpi zong pen a kiteelna ding uh a pa hi in ah, tua dena kong gen amau i kem pen a lak sau, a lak kik uh kem pen Falam le ei Tedim mite a ding beka thupi hi lo in ah, Kawlpi a ding zong thupi a maw, tua khit takte thautawi khat tuaktuak a dinga thupi tuak ci ni. Tua cia hih mun a hong lak cianga a situation maw, a khuahun pen hong kikhel vat thei cih pen thu khat ci ni. Tua khit takte dena kong gen khak loh khat gen kik ning in ah, CDMC in cihte kua hiam cih a thei nai lo le a thei nuam khawng i om khak zenzen leh amau pen i sanggam Zomite mah hi in ah, Sihzang i cihte maw, Siyin Sihzang hi in ah, amau pen Tedim pana paitoh lam, Tedim, sorry, Kawlpi pana paitoh lam, Tedim lama pana Kawlpi lam paisuk lam, kuam tenga a teng uh hi in ah, amau pen dena i gen SAC ten a lak kik uh a kem pen amau i khut sunga om hi in ah, tua pana SAC ten la kik. Amau pen hih PDF Zoland khawng tawh bangci dia official a kipawl lo uh, a simtham a kipawl maw thei lo, ahi hang amau pen CNA khutnuai ah om ci ni. Ina i Zogam ah pen i a ciang thau tua zong tampi om, kilem lo a zong i veka i theih hi na. Cik ciang kilem ding ci pen gen thei om kei, ahi hang i lunggulh penpen bel kilemna mah hi. Tua hi le i Zomite pen kilem hi le hang ina i kimpam a om namdangte sanga mimal zong a tamzaw kilem hi peuh le hang ina i Zogam sung pen en uk zo lo ding hi hang. Tua ahih man a bangbang hi leh kihem kilem nading mah i hanciam loh ding ngak a thupi om hiam cih tuni thupi tampite lak pan ka lungsim a suak le a news i kaikhop zawh zahzah hong kaikhawm hi mai ngei maw. I omna ciat ah Zomite Topa'n thupha pia lang om pian maw.